Rusya'dan gaz alamayan Avrupa'nın imdadına, Türkiye yetişecek. Putin'in doğal gaz akışını kesmesi nedeniyle Avrupa ülkeleri, kışı nasıl geçireceğine dair planlar yaparken, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez'den dikkat çeken bir açıklama geldi. Son zamanlarda pek çok Güneydoğu Avrupa ülkesinin gaz taleplerini karşılayabilmek için, ülkemizle yoğun temaslarda bulunduğunu belirten Dönmez, Türkmenistan, Hazar, İsrail, Doğu Akdeniz, Irak'ın doğal kaynaklarının ülkemiz yoluyla piyasalara ulaştırılması için, Türkiye kritik rol üstlenebilir, mesajı verdi.